Oshitunda nohedhi, oshilongo nomukalo gwasho. Nena otuli nee poshitowalekitho hashi ithanwa ondjilikawu. Oshitowaleki shino osha simana moohedhi dhAawambo, okutameka komafo nosho wo kiiti yasho ngele sha kukuta osho wo koonkenya dhasho. Omafo gondjilikawu ohaga vulu okulongithwa momweelelo. Oto ga yogo nawa e to ga tula mo. Ohaga dhipaga ezimba kutya nee okoohi, kutya nee okoontangu, kutya nee okomafuma, kutya nee okonyama yengambala, kutya nee okonyama ontalala. Ondjilikawu ohayi dhipaga ezimba lya nika nayi monyama e tayi eta mo ezimba tali hokitha nawa. Ondjilikawu ohayi vulu okulongithwa onga otee to nu, oshoka opu na omuntu shi to penduka ongula onene omukwa ogundji unene mepunda. Ondjilikawu ohayi kwathele momuntu e na ombinzi, edhingoloko lyombinzi kaali li nawa molutu. Opu na omuntu gumwe hashi vulika taku tiwa oku na ombinzi ya gwa pevi nenge oku na ombinzi ya londa. Mbino iitowalekithi yetu yOshaafrika ya shitwa kuTate Kalunga Nampongo mwene, e yi shitila oonkondo dhayo yene, inaayi pumbwa okulumbakanithwa nasha shontumba anuwa opo yi kale yi na oonkondo ngoye wu yi landithe kaanawino naanandunge mboka ye tu kengelela noye tu enda moondunge okuza konale. Tse otatu ya koshiti shondjilika unge sha kukuta. Oho vulu oku shi kukutitha natango e to shi nyanyagula shi ninge okapowuda hono to vulu okukala to tula natango kiikulya yoye. Monale nee ookuku ndishi ohaya kala ye na oohanga dhawo Ya, ngele owa tala oonkenya dhondjilikawu nee shi dhili, oonkenya dhondjilikawu nadho ohadhi nika nawa. Oyali nee haya vulu okudhi tula moohanga dhawo opo ye ete mo ezimba lya nika nawa nenge taya longitha okanakamuma. Mba nee kaayena okanakamuma nee ohaya vulu nee okulongitha ondjilikawu. Otatu nongonona iihwa, tatu nongonona iitowalekitho nelalakano lyokutseya onziililo yetu yaAfrika oshoka otuli poshitunda nohedhi, tuli poshilongo nomukalo gwasho.